Mai mode. Hai. Pandai. Renai kama bini mak. Nama ana rancak ko mak. Ada nan tinggi. Ada nan tinggi bana. Mode mana? Ada nan bentuk urang. Ada nan putih mak. Susah dah mak. Yai. Habis hari dia memilih dia buyong konyo. Kalau kau pilih bana beku yuang anak kape na rancak lai. Kita kama bini buyong kodo. Akaba adenai kolai kawan sazo adenai antah pabilo bujang laku akala kade urang anda adohonana bakanda. Itulah mak, saya dostok dia mak kan sih. Waduh mak susuruan bagai. Agian lah kanak mak wah. Dia amak ledo koyong anak si Roy di muda. Lihat mau koyong. Karuangan sekali mak. Adih yuang. Dek buyong tak jadi bini, dek amak jadi minantu, dek buyong manca liat ragi, babini tunggu tak tunggu. Akaba adenai kolai kawan pai kakuranji adenai pai ka anduriang kawan lalo ajo bini denai lalo ajo banta duliang. Akaba adenai kolai kawan sazo adenai antah pabilo bujang laku akala kade urang anda adohonana bakanda. Adenai kolai kawan pai kakuranji adenai pai ka anduriang kawan lala ajo bini denai lala
lo aja bantah duli